But I'm with the China, like Craobh, Scléip, Cluain is Comórtas agus, féilte stocha in Craobh and agus tá sé díreithe in ceol comhaimse agus rinne comhaimse agus mar sin de seachas stocha go daoine cuioine bhar Cluain agus an tarachtas agus ceol trád agus léadí. Ach tá túfas daltaí scoile muchan sin bhfuil spéisiachas sa fap ceol agus sa rinne comhaimse. So tá muid a tuairt ardan dá siúd. Le tuspáint an aríre go féidir le a bheith comhaimsethe agus fósamthe leir Gaeilge agus mar a deireadh tá na comórtas díreithe na Gaeilge láistí agus na scailíní Gaeltachta agus tá sé go hintach an ardan sin a thuirtómh go méidir ní credan daoine ceacha maithas tá ceoltóirí an sco takeí amachchas Scléip le rion bliantanas. Tá 23 scail éagsúil in seo. So obviously we went scail in our area a hacha fada leis an Gaeilge. So tá mé cafa gur after trí seach scail pártach in na comórtas an bliana a rud atá go hintach agus tá sé fás chuir a blian. Rúmid an comórtas críomh na hhéir in Scléip lai an stó óráníocht. Bhí muid is súil go mbeadh an timing ach níor ceapmuid go mórach bhí sé intal ábhachant. D'aistear muid an tóir an Ulster go Gaeilge rinne muid chéine agus mar muid sonna chunis. Is óran faoi bhuaíochta bhí an agus bhí muid ag gur inseach go folamhanna nachfuil siad lo féin. Bhfuil méon chéad éit fathunne ar raníocht le féin sin le cinsinseir. Chan mé ar an scríomh mé héin dar bhainneam cibhní agus scríomh tar an seo faoi ag feigeal an bhanscoil agus dul amach go dtíon choiste ná go bhí éit so sé cinneal mothúla golóire. Dín am ghfuil sé comórtas ar dóigh le daoine eile eiceil ag sin am ceol agus ag chur an Gaeilge chun cinn agus an talan atá ag gach Daniela fásta le tá sé thar Féidir at stílanna éagsúil ag gáil daoine bhfuil kinda an rás acu méle agus sin déanann siad an Amharclann beidir leis an glúntar agus sin rud faoi le agus sin tá kinda daoine a hagan an tradiisiún agus kinda tugann siad isteach agus ó bailach áit ag an eile. Sin an hábhachtach de aon ceoltóir nó scríbhneoir nó England sin go méid kind of spruch agat. An buzz a bhíon timpeann seo leis na scolanna go léir is rud antábhacht a agus go méid daoine dul daithí ar an stáitse ag is an óg. Inniu bhainmuid an grúpa comhaimseire sinseir, bhí muid ar Cluain Sacha agus bhí muid glóir sin na grúpa eile agus bhí crack aontógaí leis na grúpa eile agus nuair a thula muid na grúpa eile just bhí sé ar dóigh, so bhí sé níos mó bhíon crack ag an ponte sin, so ní muid ag dúil leis. Han muid ar má balla on my way le rusted root agus fic muid an airan sin mar cinneal bhí dúla gin an airan sin agus bhí sin cinneal airan ar hen muid ar na tuasanna bus ar thu muid ón chéad bliain dín siú bliain so ní ra airan na bhí eile bhí le gáán. Ag teachtú scóil an Gaeilge a bheith albalta é sin í enú de gra bhíonn sé airan a spéirla agus just déisiúnta go bhíon.